glava 24. Bijaše Joasu 7 godina kad se zacari i carova 40 godina u Jeruzalemu. Materi mu bješe ime Sebeja iz Bersabeje. I činjaše Joas što je pravo pred Gospodom, dokle god bijaše živ Jojada svećenik. I Jojada ga oženi 2 ženama, te rodi sinove i kćeri. Potom Joas naumi da opravi dom Gospodnji. I sazva svećenike i levite, pa im reče: pođite po gradovima Judinim i kupite od svega Izraela novaca da se opravlja dom Boga vašega od godine do godine i vi pohitajte s tim. Ali ne hitješe leviti. Zato car dozva Jojadu poglavara i reče mu: zašto ne nastojiš da leviti donose iz Judeje i Jeruzalema priloge koje je naredio Mojsije, sluga Gospodnji zboru Izraelovu, na šator od sastanka? Jer bezbožna Atalija i sinovi njezini oplijeniše dom Gospodnji i sve stvari posvećene domu Gospodnjem obratiše na Baale. I tako zapovjedi car, te načiniše kovčeg i metnuše ga na vrata doma Gospodnjega s polja. I oglasiše po Judeji i po Jeruzalemu da donose Gospodu prilog koji je naredio Mojsije, sluga Božji, Izraelu u pustinji. I obradovaše se knezovi i sav narod i donoseći metahu u kovčeg dokle se ne svrši. I kad donošahu leviti kovčeg po zapovijesti carevoj, vidjevši da ima mnogo novaca, dolažaše pisar carev i poslanik poglavara svećeničkoga, te izručivahu kovčeg, potom ga opet odnošahu i ostavljahu na njegovo mjesto. I tako činjahu svaki dan i nakupiše mnogo novaca. I davaše ga car i Jojada nastojnicima nad poslom oko doma Gospodnjega, a oni naimahu kamenare i drvodjelje da se obnovi dom Gospodnji i kovače koji rade od gvožđa i od mjedi da se opravi dom Gospodnji. I poslovahu poslenici i opravljanje napredovaše pod njihovim rukama, te povratiše domu Božjemu obličje njegovo i utvrdiše ga. A kad svršiše, donesoše pred cara i Jojadu novce što pretekoše. I od toga načini sudove za dom Gospodnji, sudove za službu i za žrtve, i kadionice, i druge sudove zlatne i srebrne. I tako prinošahu žrtve paljenice u domu Gospodnjem, jednako svega vijeka Jojadina. Potom, ostarjevši Jojada, sit života umrije. 130 godina bijaše mu kad umrije. I pogreboše ga u gradu Davidovu kod careva, jer činjaše dobro u Izraelu i Bogu i domu njegovu. A kad umrije Jojada, dođoše knezovi Judini i pokloniše se caru. Tada ih posluša car, te ostaviše dom Gospoda Boga otaca svojih i stadoše služiti lugovima i idolima. I podiže se gnjev Gospodnji na Judu i na Jeruzalem za taj grijeh njihov. I slaše im proroke da ih vrate ka Gospodu, i oni im svjedočahu, ali ih ne poslušaše. I dođe duh Gospodnji na Zahariju, sina Jojade svećenika, te stade više naroda i reče im: ovako veli Bog, zašto prestupate zapovijesti Gospodnje? Nećete biti srećni. Što ostaviste Gospoda, zato i on vas ostavi. A oni se pobuniše na nj i zasuše ga kamenjem po zapovijesti carevoj u trijemu doma Gospodnjega. I ne opomenu se car Joas milosti koju mu učini Jojada otac njegov, nego ubi sina njegova. A on umirući reče: Gospod neka vidi i traži. A kad prođe godina, podiže se na nj vojska sirska i uđe u zemlju judejsku i u Jeruzalem i pobiše po narodu sve knezove narodne i sav plijen od njih poslaše caru u Damask. Ako i mala bješe vojska sirska koja dođe, ipak Gospod dade u ruke njihove vrlo veliku vojsku, jer bjehu ostavili Gospoda Boga otaca svojih. I tako na Joasu izvršiše sud. A kad otidoše od njega, ostavivši ga u teškoj bolesti, pobuniše se na nj sluge njegove za krv sinova Jojade svećenika i ubiše ga na postelji njegovoj, te pogibe. I pogreboše ga u gradu Davidovu, ali ga ne pogreboše u grobovima carskim. A ovo su što se pobuniše na nj: Zabat, sin Semate Amonke, i Jozabat, sin Semarite Moapke. A o sinovima njegovim, i o velikoj porezi što bi pod njim, i o građenju doma Božjega, eto zapisano je u knjizi o carevima. A zacari se na njegovo mjesto Amazija sin njegov.